Lahai to, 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 to. Thank you. Angdeng, angdeng. Point minus 5 olo jauh. ABC pu lahai. Amethang ati itum masi double A. Amethang ke B lahai. C Congress pu. Double A along si double A. Oh, dak pen ko. Oh. Sir, pini nangli scrutiny abang chun-etlo, lasi nangli MP election haidet te Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan nangli kopisi kechengsi keklem pipo? Neli kachini ke MP kehailo pulo tangte la Karbi Anglong Dima Hasao non lapu kilubui a-atmosphere abang ke avedet si chelar phagi, first thing labang lo kacheplangji ke. Lapen ke keklem vekji ke lake kaita uverlo, lapen klem ta klem vekpo, autonomous state kelongji aphan la klem vekpo. Sixth Schedule kapangtang, lapen Sixth Schedule ajakong kangbotang an kelongthu-etji aphan, hala longri kep keche atum aphan kepi lata ka-cancel detji aphan, lapen ke inglong arat atum aphan kapachelangpet ra alanglitum aphan sakori anta kepi-etji, longle apatta anta alanglitum aphan kepichotji akam si klempo, lapen inglong arat kedo-an, lapen Khilonjia Ohomia atum, lapen Adivasi atum pen chelangpet pen development akam lapen jat political anta keklem rappetji aphansi neli klem vek. Lapen sir nangli non patumi hejong nangliphan tame ke Inglong pho KSA lapen Lumding Road KSA atum nangliphan labangso MP election kilik along nangliphan chepatedun un longle pu nangkipu pen nangli alanglitum aphan kopisi message pidam ingtung? Chepatedun longle pu alanglitum alam ke neli kamatha kachingkiji akam ta ave rokom. Alanglitum kachinine pen apotsi son kaningje thaplo. Alanglitum mo chinipo, ilitum alanglitum aphan pachini nangkok. Nangli, lapen nangli non la MP election ko-an pen ke si nangli vote kelongji nangli akha ke dolo? Inglong arat kedo-an ke ilitum APHLC aphansi pilapji ke ante. Athema labangso aron ke keche atum ihi lapen inglong arat atum ihi. La keche pen inglong arat atum angbong si ron kachedan. Lapot inglong arat atum an ke ilitum alongsi do-etpo, lasi ilitum APHLC atum ong-e-nei sita lakh pho ba kelong lokpo. Ante la ASDC atum sitame non nangthurdunlo. Lapen CPIML atum abangke Congress alongsi alliance dodun koklo. Puvoiphit sitame alanglitum tame kaike tame chipuver ti mane khei aphansi karjap pusitame kedamtang election tame ASDC atum abang amuluk kompik asonsi ilitum thekdam long. Bonsitame non ephoi tame lake alanglitum MP election nangkethurdun, la ilitum khei la APHLC along nangpasiksakdun asonsi ilitum thekdam long, lasi alanglitum aphan tame nanglitum la jasemet la ASDC atum aphan lapen CPIML atum aphan tame India Congress atum along tame alanglitum alliance dun long, laso aputhak nangli pisi puji? Alanglitum ron kachedan pu alamthe kachinine apot. Alanglitum khei aphansi kaningje pulo, pamat akhei aphanlo alanglitum kaningje. Lahelo, alanglitum kaningje nangji ke inglong akhei aphansi ningje nangji. Alanglitum ningje thekthedetlo ke.